Kum 2026 January ni 10 zarhte ni Baibal catlang siar ding John kuat khat bung 4 cang 19 in bung 5 cang 4 tiang, Saam 72, 1, 2, 14, 15, 17, Alleluia, Luka bung 4 cang 17, Gospel Luka bung 4 cang 14 in cang 22. Khawvel nehtu cang thlan Johan kuat khat bung 5 cang 4-nak. Ziangahtile Pathian fa a simi paoh in khawvel kha an neh thei. Hmaisabik ah nan zaten kum thar cibai ka run lo buk. Bawipa ih rundamnak kum, kum 2026 thla thawk ni 10 hrang caan serh sungih sermon ka co hi lungawi ka ti ih Pathian hnenah lungawi thu ka sim ih caan in petu hi tawk ih RVA in hotu Falam Father Robert Sang hnen khalah tampi lungawinak ka nei ti kha ka run rel hmaisa duh. Ih tuihsun ah ka run lo hlawm dingmi cu khawvel nehtu ti a si ding. Hi khawvel nehtu, leilung nehtu kan ti tikah leilung hi a sung um thil thawn minung kan sinak ah minung thiamnak lamin a parih thil um, thing le lung a phunphun siseh, cun a sungih thil mankhung, thil a phunphun, lungto mankhung siseh, cun alh thei thilri, zinan lam maw, a phunphun siseh, cuti vekin a phunphun ah inn si maw, lo si maw, a phunphun dinin leilung tlunah hin minung in thil le ri hi, leilung thilri hi hman theinak kan nei. Ramsa le inn zuat sumhnam pawl siseh, kan thuthu in thunun theinak khal kan nei ti si. Ih cumi ah hi leilung nehtu kan ti duhsanmi a si lo. Baibal ih in zirh duhmi cu hi leitlun thil thu ih thil thleng ih nomsaknak a phunphun, mipat nunaunak ah siseh, cun zuri sabai umnak ah siseh, sumpai lam duhamnak ah siseh, inn le lo thil le ri duhtuknak pawl parah siseh, hi pawl hmuahhmuah hi supawk thiam deuh ih nun kha in sim duhmi si ih cun ih harsatnak mangbang vansan kan ton caan khalah Bawipa ih hmin ih a ṭha zawng ih tuar thei le ruat thiamtu kan si ding khal khi in zirh duhmi a si sawn. Ih kannih minung lam in hi harsatnak phunphun khal siseh, ih tuar thei lo vin ih Pathian fa kan sinak kha Pathian hnenah kan thinharnak le kan ruahharnak le hi thlemnak a phunphun ih kan tonmi pawl hi Pathian hnenah thlen thei loin minung tampi kan rak um ṭheu. Cun hi nomsaknak kan ti khalah hin tisa nomnak a phunphun, mipat nunaunak ah siseh, cun zu le sa nomnak a phunphun ah siseh, sum le pai duhamnak lam khalah sehla, thil le ri duhamnak lam khalah sehla, kannih hin himi kan sup aw thei lo ih hiti vek ih duhamnak le supawk thei lo ih kan um tikah hin kanmah in thil le ri hi kan neh sawn ah hin kan rak ruat ṭheu ih a si lamlam lo. Himi hi leilung neh timi a si lo ih hi leilung thilri kan sunsak sung le hiti vek ih leilung thilri par ih sualnak lam ih tlak theinak thil hmuahhmuah par ih supawknak nei thiam lo le a tlansan thiamtu si lo le a tuar dan thiamtu si lo ih kan rak um pang a si ahcun cucu leilung nehtu hi kan si thei dah lo ding. Curuangah tuihsun ni ah hin hi leilung le khawvel hi ziangtin ha kan neh thei ding timi hi kan Baibal ih in zirh vekin kan run hmu thei si ih, Semtirnak bung 4 cang 6nak khal kan vun zoh asilen Bawipa in Kaina hnenah, "Ziangah so na thin a heng ih na mithmai a siat? A ṭhami tuah cila cohlan na si ko ding. Sikhalsehla a ṭha lomi na tuah ruangah sualnak in nangmah neh dingah sahrang bangin sangka in a lo bawh, uk a lo tum, asinain na neh hrimhrim a ṭul ding," tiah a ti, timi kan hmu. Hihi sualnak in nangmah neh dingah sahrang bangin lo uk dingah siseh, lo neh dingah siseh, sahrang bangin sangka kiangah a um ringring a si ti si. Curuangah himi sualnak ih kan va tlaknak dingah le himi hi sualnak ih in nehtu ding hi, himi hi kannih hin kan neh tengteng kha a ṭul a si. Curuangah hi a tlun ih kan relmi mipa nunaunak lam khalah sisehla, ih mai ta lo hi cu ih tham lo mai ding, dai lo mai ding an ti ṭheu khal kha kan rak thei ṭheu ding ih, cuti vekin mai ta lo le mai thawi a saing lomi ih kan va tuah tikah innsungsang khalah harsatnak tampi a phunphun a thleng thei ih, Pathian hnaṭuantu le phei hrangah cun hminsiat hi a luar cuang em em ih, cuti vekin Satan hin kan parah hin hna a rak ṭuan ṭheu si. Cuang pawl hmuahhmuah khal neh a ṭul. Cuih tlunah hi zuri sabah ih kan va um khal hi kanmah ih ruahnak ahcun kanmah in kan neh lam vek tla hin kan ruat men ding a si lo. Himi kan pialhrial thei hlan lo cu zu le sa hin in neh ringring tinak kha si. Sumpai duhamnak lam khalah atu mi tampi cun Tinder ti vek an siau he he le hnik an ti, a phunphun, company a phunphun ah hna an ṭuan ih, a miat kan ngah ding kha a tawk a zawn mawite kha cu miat ding a si ko ve. Asinain tam tuktuk miat ih hna kan vun ṭuan tikah khan kan hnaṭuanmi kha a fumfe nawn lo. Tu thuṭhimnak ah lamzin ti vek khal va sisehla, a ṭha thei ngaingai lo kha kha kanmai hmanmi kha a rak tam ruangah kan thil tuah ṭhat ding kha kan tuah suak thei lonak kha a rak si. Kan tuah vek cu a bang nain a neh hnuah khan rei a daih lo ih a rung siat thluh tikah kanmah khan kan neh si sawn lo, anmah khan khai sum le pai kan duhamnak khan in neh ringring kha a rak si. Cucu kan hnaṭuan ah khan a rung lang thluh sal ṭheu si. Cuti vek thotho khan inn le lo siseh, thil le ri dang pawl khal cuti vekin duhtuknak kan neih tikah hi siatsuahnak a tongtu pawl hrangah siseh, harsatnak a phunphun a tongtu thih le hlohnak in siseh, ṭil le va zatlaknak in siseh, a phunphun inn le lo siatbalnak in siseh, cun thih le hlohnak in siseh, a phunphun harsatnak kan tonmi pawl khal hi, himi pawl khal hi Pathian hmin in, Bawipa hmin in a tuar thiam dan le a neh thei dan kan tum lo a si ahcun, himi hin in neh ding ih tluksiatnak ah kan hmang ding ih, kan Pathian thlahdahnak ah hin kan hmang pang ding a si. Curuangah hi pawl hmuahhmuah hi tui Semtirnak sung ih kan hmuh bangin sahrang vekin kanmah neh ding hin sangka kiangah hin bawh kan si ringring. Hi leitlun thil pawl hin cuti vekin kanmah hi siatsuah in tum ringring a si. Cumi pawl hmuahhmuah hi kannih hin kan neh thei lawngah hin leitlun nehtu kan si ding a si. Curuangah hi kan tarlangmi leitlun thil thleng pawl hi Pathian fa ka si a ti awmi pawl pohpoh cun kan neh a ṭul tengteng a si. Pathian fa a simi paoh in khawvel an neh thei in ti kha Pathian in a thu a thar in thluasuahnak in pek sak hram seh. Amen.